Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ, сан лераме бусулба вежарий, йижарий. ХӀара видео дӀаязъяр бахьана, селхана хилла йолу инциденти хьокъехь дӀаязъеш ду аса хӀара къамел, хӀара доцца, Дала мукъалахь. ХӀара дӀаязъяр бахьана, со могуш вуй, маьрша вуй, шуна хаийта гайтархьама дӀаязйо аса хӀара, хӀунда аьлча и селхана и хилла йолу инцидента, цхьа жима, оцу интернет чохь цхьацца вежарш чу яьккхина информаци оцу чохь лелаш юьзу, тӀаккха оцу бахьанца и гагина, иштта сагатдеш дукха вежарий, йижарий связи бойлера, вайга яздинера, телефонаш йитинера, массаьрга сан хьаэца жоп дала хан ца хуьлу суна, къинтӀера довла Аллахьан дуьхьа. Массо а хӀума нормально ду, алхьамдулиллахӀ, шадерриге хаза дӀадирзина цӀачунна. Вайна тешна баьхкина, вайна тӀе а кхетта, вайна зе-зулам дан гӀерташ, иштта цхьа вайна тӀекхеттера урсий цхьаъ. Цхьа Делан мостагӀа, цхьа шайтӀа харцонций, кочу веана тӀекхетта вара иза, тӀаккха цуьнан цхьа а ка ца дели, Делан къинхетамца, алхьамдулиллахӀ. Вай ка дели, вай, и саца а вий, цуьнгара и телефон хьа а яьккхий, тӀаккха иштта цигара дӀакъайлавала аьтту беллира сан. ТӀаккха и Ӏедал юкъа а даьлла, эцу Ӏедалга и телефон дӀаелли вай, тӀаккха и массо а и интервью, и дан дезаш долу массо а и дӀагайта мел езаш йолу вайгахь болу бух, цхьацца хӀуманаш тӀехь аса цхьайолу моменташ видео дӀаязъе аьтту беллира сан. И, ну, в общем, хилла гу дара аьлча, цхьа стаг кочу веанера суна, тӀаккха и ас снимать еш яра, и снимать еш цо катоьхна, и кхоьссина телефон дӀа а яьккхина, урс хьа а даьккхина, суна и урс тоха гӀерташ вара иза, масийтта попытка йира цо, Делан къинхетамца цуьнан гӀуллакх ца хилира. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха шуьга массаьрга, сагатдинчарна Аллах реза хуьлийла шуна, сагатдеш болчарна Аллах реза хуьлийла. Цхьа а кепара сагатдан хӀума дац кхузахь. АлхьамдулиллахӀ, Ӏедал ши болх беш ду, уьш, цара динарг, хӀинца масийтта вара уьш, ван суна угрозаш йина, ас и телефон дӀаяьхьначул тӀаьхьа юха соьга телефонаш еча, угрожать дира цара, и массо а и къамелаш вай дӀа а яздина, эцу Ӏедалга дӀаделла. ТӀаккха сагатдан кхин цхьа а хӀума дац, уьш шаьш динчунна, уьш цара Ӏедало жоьпе балур болуш бу. Цундела кхузахь кхин цхьа а сагатдан хӀума дац. Массарна шуна Аллах реза хуьлийла. Вай болх дӀахьур бу, Дала мукъалахь вай беш болу болх цхьа жима хи измененеш йийр ю вай. Хан дукха дӀайолу, хӀинца особенно хӀинца тӀаьхьарчу хенахь цхьана, хӀинца тӀаьхьарчу хенахь боху ас, хӀокху хенал тӀаьхьа, цхьана эха шаре хӀетте-ветте и дело дӀагӀур ду, тӀаккха эцу Ӏедалца даим юкъаметтиг лелош хан ян езар ю, оцу бахьанца цхьадолу хӀуманаш тӀехь цхьацца измененеш ян езар ю. Амма вай болх дӀахьур болуш бу, Дала мукъалахь, Делан пурбанца вай долийнарг вай чекхдоккхур ду. Шуна массарна, сагатдинчарна, сагатдеш болчарна Аллах реза хуьлийла. Аллах Дала тӀаьхье беркате йойла, шу массо а марша Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.